Абар, 19 шықәса ҵуеит инеиԥынкылан каратэ азы аицлабрақәа ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи, аха сынтәатәи егьырҭ ашықәсқәа излареиԥшым, раԥхьаӡа акәны имҩаԥган астильқәа зегь рыла акаратэ азы актәи жәларбжьаратәи атурнир. Атурнир иалагаанӡа еизаз зегь минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра зызхақәызҵаз аспортсменцәа зегь. Ас еиԥш еицлабрақәа ҳтәылаҿы рымҩаԥгара ҵак ду шамоу иҳәеит атурнир аартра иалахәыз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Иара ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит еицлабра иалахәыз зегьы. Маха шьахалатәи ааӡараҿы аҭыԥ ду аанызкыло ари аспорт хкы ҳтәылаҿы иарҭо азҿлымҳара есышықәса иазҳауеит. Иҟоуп ишыхәыҷыз зыԥсҭазаара акаратэ иадызҳәалаз, акыр шықәса инеиԥынкылан зҽазыҟазҵо, еиуеиԥшым еицлабрақәа зыҽрылазырхәо, изныкымкәа аԥхьахәқәа згахьоу. Иааидкыланы ари атурнир рҽаладырхәит 40-ҩык аԥсуа каратистцәа. Дара ирҳәеит ари атурнир акыр рыҽшазыҟарҵоз. Сара хышықәса акаратэ салоуп. Уи даара исгәаԥхоит. Уи уара угәазы даара ибзиоуп, угәабзиаразы даара ибзиоуп. Уара арахь уанаауа аҽазыҟаҵара ду умазароуп. Убри азын сара сҽазыҟасҵоит. Сара саиааит, хә-медальк сауит актәи аҭыԥқәа. Сара акаратэ даара бзиа избоит. Актәи акласс санҭала, нас акаратэ ахьгьы сааит. Иазгәаҭатәуп сынтәа имҩаԥысыз атурнир рыҽшаладырхәыз амилаҭтә еицлабрақәа рҿы аиааира згахьаз 100-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Ари атурнир иалахәын Аԥсны, Урыстәыла, иара убас Ҟазахстан ахаҭарнакцәа. Еицлабуаз зегьы еихшан ақәратә категориақәа рыла. Х-дисциплинак амоуп абри атурнир. Ката ҳәа иҟоу убри техникатә, иара техникатә акомплексқәа ҟарҵоит ахәыҷқәа. Нас аҩбатәи дисциплина уи фукуго ҳәа иҟоу уи двоеборье ҳәа, нас урыс ҳасабала исҳәеит, ус иаҵанакуеит. Иахԥатәи кумитэ. Шықәсылоуп ари шҳамоу, избанзар ари традициа, федерациа каратэ ҳасабалоуп зегьы шеиҿкаау, уа акапан амаӡам, иамоуп ақәра. Фбеи, быжьбеи, аабеи, жәбеи, 10-и, 11-и, абас шықәсыла ишаны, убысоуп ҳхәыҷқәа реицлабрақәа шцо. Атурнир аламҭалаз ҩымш, нанҳәамза 11-и 12-и рзы еиҿкаан жәларбжьаратәи асеминарқәа. Урҭ рҿы аԥсуа спортсменцәа еихьӡара бзиақәа аадырԥшит. Гәырӷьаҿҳәашакгьы сымоуп, ԥшьҩык сҵаҩцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа, ари Бигәаа ԥҳа Роза, Агәмаа Николь, Бигәаа Сослан, Ченгелиа Лаша, аиқәаҵәа маҟа азин рымоуп шьҭа аныҟәгара, азанааҭқәа зегьы рҭиит. Астильқәа зегь рыла акаратэ азы актәи жәларбжьаратәи атурнир аҿы алҵшәа бзиақәа аадырԥшит аҭыԥантәи ҳаспортсменцәа, урҭ актәи аҭыԥ ааныркылеит. Аҩбатәи аҭыԥ ргеит Краснодартәи атәылаҿацәа аҟынтәи иааз акоманда, ахԥатәи Москватәи аспортсменцәа. Астильқәа зегь рыла акаратэ азы актәи жәларбжьаратәи атурнир аиҿкааҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит ари нахысгьы аицлабрақәа зыҽрылазырхәо рхыԥхьаӡара еиҳахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.